Бу үөрүүлээх күнүнэн биһиги республикабыт өрөгөйдөөх күнүнэн итиитик истиҥник бэйэм ааппыттан, онон нэһилиэгим дьаһалтатын аатыттан, депутаттарын ааттарыттан итиитик истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Дэбит бүгүн бу боростуой уһук кэмҥэ бу күнү бэлиэтиибит биһиги ордук биһигиттэн бүгүн ирдэнэр бу туруктаах буолуубут бу биһиги бас-көс дьоммут эһиги дьоммутугар-сэргэбитигэр ордук болҕомтолоохтук дьон-сэргэ аймамматыгар биир санаалаах буоларбытыгар Модун Россия биир бөдөҥ өрөспүүбүлүкэтин үлэһит дьоно буоларбыт быһыытынан бу өбүгэбит, биһи убайдарбыт үлэлээн-хамсаан Аҕа дойдуну көмүскүүргэ туруммут оннук көрдөрүүлэриттэн түһэн биэрбэт гына дьоммутун-сэргэбитин көрөн-харайан биһиги өрөспүүбүлүкэбитин Айаал Иванович туһунан наһаа үчүгэй икки туомнаах кинигэ таһааран тураллар. Онон бу кинигэтин мин Дмитрий Ивановичка бэлэх уунуохпун баҕарабын. Эҕэрдэ тыл барар.